Hi, welcome. It's honey for YouTube. Hi, welcome. It's honey for YouTube channel here. Njira Zitatu Zoyenera Kuchita Pofuna Kulemera. Malingana ni buku lomwe analemba ndi katswiri wina wolemba pali milingo kapena njira zitatu zomwe anthu akuyenera kutsata kapena kudusamo kuti akhale olemera. Kodi munthu umakhala ku Blantyre ndi chuma chikupezekera boma la Nsanje. Angachite chani munthu kuti achipeze? Ayenda pansi kukwera njinga kapena kugwiritsa ntchito galimoto kuti akachifikire chumacho, kapena atani kuti achifikire pogwiritsa ntchito njira zitatu zimenezi: kuyenda pansi, kupalasa njinga kapena kupita pa galimoto. Ndicho chidziwikire kuti aliyense akhoza kufuna kukhala woyambirira kuchipeza chumachi, ndipo agwiritsa ntchito njira iliyonse yachangu kuti akhale woyamba kuchipeza chumachi. Umu ndi mmene anthu ambiri amaganizira m'moyomo, koma amasankha kuyenda njira yochedwa kwambiri kuti apeze chumachi. Lero ndikhala ndikuunguza buku la yemwe ali ndi zaka 26 zakubadwa. Anali akukhala kunsi kwa nyumba ya mayi yake, ija mchingerezi amayitcha kuti basement, ndipo pofika zaka 31 zakubadwa anali ali millionaire. Iyeyu analemba buku lake lotchedwa The Millionaire Fastlane, momwe akulongosolamo njira zitatu zomwe anthu amadutsamo kuti alemere. Pali njira zitatu, ndipo njirazi anazitcha kuti the sidewalk, the slow lane ndi fast lane. Njira yomwe anayitcha kuti sidewalk ndi yomwe anthu ake amakhala akudalira malipiro apamwezi kuchoka ku ntchito yomwe akugwira, ndipo pang'ono-pang'ono amadzipezeka alibe kanthu malipirowo akangochedwa. Gulu limeneli limagwiritsa ntchito ndalama zawo zonse zomwe amapezazi, ndipo amakhala alibe njira yokhazikika yamene angamagwiritsire ntchito ndalama zawo. Kotero chuma chikangosokonekera amadzinamizira mavuto omwe ali pa nthawiyo. Ambiri a ife uno ku Malawi tili mugulu limeneli, ndipo ichi ndi chifukwa chake anthu ambiri mdziko muno tili osauka kwambiri. Kwa anthu a munjira imeneyi, kwa iwowo chuma ndiye kuti akhale ndi ngongole zimenezi zimawadya kwambiri, chomwe amakonesa kwambiri kwa iwowa kuti adzioneka ngati ali ndi ndalama ndi kugula zovala zapamwamba, galimoto, mafoni amtengo wapatali, komanso kupita ku nyanja kukanjoya komwe amakhalako akujambula zithunzi ndi kumayika masamba amchezo kuti anthu aone ngati zikuwayendera. Komatu ayi zambiri mwezi zimakhala zokuti achita kutengera ngongole. Chinanso chomwe amakonda anthu amunjira imeneyi ndi chakuti sasunga ndalama yakuti wathandizire zinthu zikawavuta. Komanso ambiri amakhala kuti sadziwa kuti akapuma pa njira yawo kamba kakukula adzizatani. Katundu yemwe ali naye amabwera kamba kugula pa ngongole za ku banki kapena kupereka pang'ono-pang'ono. Anthu awa salemera kamba kakuti kwa iwo kulemera amakuona kuti ndikukhala ndi zinthu zothwanima pamaso pa anthu. Kamba kakhulupirira zimenezi ndi kusaona chitsogolo pa nkhani ya ndalama, anthu ambiri amakhala ndi kudzafera pa mlingo omwewu. Komatu pali ena omwe amadzazindikira kuti chomwe akuchitachi ndi chibwana, ndipo amadzera m'maso ndi kuyamba kuganiza mwakuya. Akatero ndiye kuti amakhala afika pa mlingo wachiwiri womwe akutchula kuti the slow lane. Munthu yemwe ali pa mlingo wa slow lane amakhalabe ndi mapulani oyang'ana chitsogolo pa ndalama zomwe amapeza, kusiyana ndi yemwe ali pa mlingo woyamba uja wa the sidewalk. Anthu amenewa ambiri ndi omwe ali pa ntchito, ndipo akadali ndi maudindo akuluakulu, ndipo pena amayesera kuonjezera maphunziro ake kuti akwezedwe ntchito apo ayi apeze ntchito ine yabwino kuti adzilandirako ndalama yooneka kugulu yomwe patsogolo pake amafuna ayipangire mapulani. Munthu amene ali pa mlingo umenewu amakhalanso ndi thumba losunga ndalama zoti adzathandizike patsogolo. Vuto
vuto likadzawagwera, komanso amagwiritsa ntchito nzeru zina zapadera kuti ayesere kukhala ndi chinthu chobwetsera ndalama. Njira yomwe anthuwa amagwiritsa ntchito kuti apeze ndalama ndiyoyesesa kugwiritsa ntchito malipiro awo apamwezi popanga mabizinesi osiyanasiyana kuti apeze chuma chodzithandiza okha. Salary plus market investment imene imazisanduka chuma. Amayesera kudziwa zambiri zakasamalidwe ka ndalama, akadziwanso kuti chuma sichimangobwera nthawi imodzi, koma mukulimbikira kwawo pochita zinthu zing'onozing'ono udzabweretsa ndalama zomwe adzakhale wolemera patsogolo. Koma pamadutsa zaka zingapo kuti afike pokhala mpondamatiki. Mlingo kapena njira yachitatu yokhalira ndi chuma ndi yotchedwa the fastlane. Iyi ndi njira yomwe ndi yachangu kuti munthu akhale ndi ndalama kapena chuma. Njira imeneyi ndi yachangu poti amene wayitsata amakhala akudumpha milingo iwirija ya the sidewalk ndi slow lane yomwe imatha kutenga pakati pa zaka 20 20 ndi 30 30. Munjira imeneyi ya fast lane ndiye bwino kamba kakuti munthu ngati mwini amakhala ndi umwini wa chuma ndipo amatha kulemba ntchito anthu ena omugwirira ntchito ndi kumuthandizira kuchulukitsa chuma chake. Chitsanzo ndi mwini wa banki ya FDH Atomu Mpengejira omwe kumayambiriro kwa zaka za 2000 anagwiritsa ntchito ndalama yawo yosakwana 1 billion poyambitsa banki, ndipo patangodusa zaka zokwana 10 anagula banki ya Malawi Savings Bank MSP. Pano iwowa analemba anthu ambiri ntchito omwe amathandizira kuchulukitsa chuma chawo. Anthu omwe ali pa mlingo kapena njira ya fast lane amakhala moyo womwe akufuna kamba kakuti amakhala ali ndi ndalama zambiri, amatha kupita kulikonse mu nthawi yomwe iwowa akufuna, ndipo amapanga zinthu zomwe anthu pa mlingo wa sidewalk ndi mlingo wa slow lane sangakwanise kamba kakusowa makobiri. China chomwe anthu apa mlingo umenewu amasiyana ndi anthu apa mlingo iwirija ndi wakuti anthuwa sakhala moyo wodzitumula, ndipo amayeserabe kusunga ndalama zomwe amayambitsira mabizinesi ena kuti ndalama zawo zizingobwerabe. Cholinga chawo china nchakuti amakhala akufuna kuti adzipanga ndalama zomwe sakudzitukira thukuta, koma uku akukhala moyo wokuntha kwambiri. Anthu amenewa amapanga chuma chawo akadalira chipere, ndipo nthawi yomwe akukalamba amakhala akusangalala ndi zomwe anakwanitsa ala chichiperezi. Zitsanzo za anthu apa mlingo umenewu ndi monga mkulu yemwe anayambitsa WhatsApp ndi kuyigulitsa pa mtengo wa mamiliyoni ambiri kwa mwini wa Facebook Mark Zuckerberg, komanso anthu ena amene anayambitsa kampani ya Twitter ndi kuyigulitsa kwa Elon Musk modula kwambiri, komanso achina Jeff Bezos omwe anayambitsa kampani ya Amazon ali wachichipere, ndipo pakadali pano akupitirira kupanga kampani zina pogwiritsa ntchito ndalama zawozi uku akukondwa ndi kunjoya ndi ndalama zawo. Anthu omwe kulemera kwawo ndi kugwiritsa ntchito njira ya fastlane amakhala ndi mabizinesi angapo, ndipo amatha kupanga chilichonse ndi mabizinesi awo. Chitsanzo ndi kugulitsa bizinesiyo monga mmene anachitira mwini wake wa kampani ya Twitter kapena a Elvis Nselebo omwe anali mwini wa wireless ya Matindi FM mbuyomo. Iwowa anagulitsa wireless yawo ku kampani ya Times Group ndi kupezapo ndalama zomwe amafuna. Apa nkuti ali ndi sukulu kale ya Matindi Academy kulunzo. Njira ina yopezera ndalama kwa omwe ali ndi kampani ndi kugulitsa masheya a kampaniyo, ndipo mwini wake ndi kutsala ndi mbali ina. Izi zimachitika ngati kampaniyo inayikidwa pa Malawi Stock Exchange kukhala kuno kwathu ku Malawi. Chitsanzo ndi banki ya FDH Bank, ndipo Atomu Mpengejira atayika pa Malawi Stock Exchange anagulitsa mbali ina ya masheya awo, iwowa ndi kutsala ndi mbali ina. Njira ya fast lane imathandiza munthu amene akuyitsata kudumpha milingo ina ndi kufikira kukhala mpondamatiki, koma izi zimachitika ngati woyambitsa kampaniyo yomwe ikuthandiza anthu kupeza zomwe akuzisowa ndipo ikuyenda malonda kwambiri. Pali mafunso atatu omwe
malonda a mlingo wa Fastlane amenena kuti munthu amene akupangayo azizifunsa ndi kuziyankha funso loyamba ndira kuti kodi muli ndi umwini wa malondawo. Ngati malonda alibe umwini, ndiye kuti munthu akupangayo akhoza kutaya ndalama zake nthawi ina iliyonse. Apa zikutanthauza kuti chomwe munthu akugulitsa kapena kupereka kwa anthuchi chikuyenera chikhale chakuti si aliyense angathe kuchipanga ndi kuchipereka kwa makasitomala. Funso lachiwiri ndira kuti kodi aliyense akhoza kuyambitsa malonda ngati omwewa. Ngati bizinesi yomwe munthu akuchita ndiye kuti aliyense akhoza kupanga, ndiye kuti imeneyo siyopindulitsa. Bizinesi yopindulitsa ikuyenera kukhala yomwe amene akuyichita ndi anthu ochepa, ndipo umachita kukhulupirira kuti anthu akafuna katundu wotereyu akuyenera kubwera kwa ine basi. Funso lachitatu ndira kuti kodi malondawa akuthetsa mavuto omwe anthu akumana nawo. Sichilichonse chomwe tingachiganizire kuti ikhale bizinesi ndi chomwe anthu amachikonda kotero poyambisa malonda ndi kofunika kudziwa ngati bizinesiyo ikusintha miyoyo ya anthu pothetsa mavuto omwe akukumana nawo tsiku ndi tsiku. Tikadzatero ndiye kuti tipanga bizinesi yomwe ndiyopindulitsa, yomwe idzitukuke mwachangu ndi kukhala mpondamatiki. Chomaliza nchakuti malonda amene angamulemeretse munthu mwachangu ndiye kuti ngati sakugwira ntchito kapena wachokapo, bizinesi yakeyi imayendabe mopanda vuto lililonse ndipo ndalama zimapangidwa. Apa timati munthu wolemera.